Buini bo twi rok nangjak phung. Ang bono kisa khwnamani ta. Hingke twi rok nango hinwi sabo, hingke bwswkni 750 taka ni. Hingke 750 taka ni twi nang hingke to motamuti bini 60,000 kaio. Hingke 50 taka ni, hingke 500 taka ni hingke 40,000. Tai 250 taka ni hingke 20,000. Hingke aro 60,000 kaio ni ta. Hingke ato rok abo to ang saimaya buini bukhuk bo kisa misa khwna ta. Hingke bo mane agi rok sama khwna bo, ani twi rwna swk nangkha, bo ano sar ma ta. Boni bisingtwi hingke borok miliwi hokol romdi 30 phano ki 25 35 atro rok nai puisa. Abo twlangwi borok kwnwi mili twlang lai kha ta. Amswng ta dara na? Aswk. Hwnkhe dara, tini je koktwmani bisingtwi sai mankha chwng, je nini logi song kharwi thangkha hinwi alka chwla bai, abo bwswk jora twi kubui kisa sai khwna rwgwi. Kubui hwnkhe to gothona borok mane o Bandhan Bank o thangmani ta. Hwnkhe oboni bisingtwi hwnkhe ani bwsajwk masa, tai ani o buaijwk, abo ani yongni bwsla ta, aboni bihik thango. Borok khoroktham thangmani hwnkhe ang se thangna tongmani ah jaga. Hwnkhe ani bwsajwk kusu hinwi rikha tamo, "Baba, nwng tini thangna nangliya." Hwnkhe chwngno tongo, kaki bo tongo, hwnkhe ma bo tongo, hwnkhe chwng khoroktham thangwi chwng phailai sino. Hwnkhe no tamo khaikha, hwnkhe tabuk ani buaijwk rok hwnkhe bo Gram Bank o hapkha. Hwnkhe Gram Bank o hapmani pore hwnkhe tangwi hinwi ani bwsajwk bai ani bihik khai bo thangkha. Wngkha bo bank o bo, Bandhan Bank o. Hwnkhe Bandhan Bank o thangmani pore hwnkhe bo tamo khaikha, Bandhan to 3ta somoi rogo no mankha. Mankha hinwi sabai ta no Bandhan o master ba nogo phaikha borok phaijak no, je dino kwma bo hwnkhe pore dino phai sobaikha. Hwnkhe oboni pore hwnkhe tangwi hindi to borok mangnai phaikha, hwnkhe oboni pore khe to bini kaki bai bo malaikha borok. Bini kaki bai malaima pore khe no ani cherai bo aro bwthagwi tongo hwnkhe no ang o Bandhan wngkha Allahabad o kisa hapgana rang dai kwlangnani. Hwnkhe nang cherai hwnkhe tamo khe ma ano rang khe kwlang thani hwnkhe bono 300 taka rang ri rikha phung. Hwnkhe rimani pore hwnkhe tamo khaikha bono thangwi bini kaki bo bono nai naikha hwnkhe aro khe kwrwi kha phung bo. Hwnkhe no saharkha ta, "Bachwi, nwng bo jaga tong?" Hwnkhe ang to nogo phai paikha bwle. Hwnkhe nwng tabuk nogo phailai sidi. Hwnkhe no ani cherai bai bini kaki nogo phailaikha. Hwnkhe phaimani pore khe ang bwsajwk nang swngkha, "Ni ma khai borola?" "Are, ma phaiya kho da? Ma baba ani sai seng phaikha bwla ha, ano phaikha hinwi sa bwla sa." Are, tamo hima kok. Hwnkhe aphuru khe ang tei ani bihik nang phone khaikha, video bar. Ani bihikno phone khai phuru khe saka, "O ang uko Suresh Omoni no tamo nang phai tongo." Hwnwi bono phone khai aro. Hwnkhe khaimani pore khe tangkhe nwng bahai khe, ni mani loge nwng kagwi phaikha. Bahai khe nono khe kagri hoya jibono. Kana khe bwkha waisa mano, ha, hwnkhe waisa mano, bo bwkha waisa mano, dwk sang thangkha tani. Hwnkhe bwkha bisingo bai mani pore hwnkhe bo tai bono chwla rok bai phano thanai wngnai, mwtwi wngnai, bo to kun dino mwtwi khe yakoi hoya. Hanga tei hinwi mane bwkha chongkha do. Hwnkhe chongmani pore hwnkhe tamo wngkha, tei phone khai nai gana. Phone khaimani pore khe switch off wng thangkha. Hwnkhe off wng thangmani pore hwnkhe tei hinkha, ang taisa a chwlano phone khai naikha. Chwla to khe ang nukjak, bongno salo bo nukjak chwlano. Bo adino kamo thaiya. Hwnkhe oboni pore khe chwlano phone khai pore khe, "Thik ase, ring tongo," bole khe ang busy khilai rikha. Hwnkhe busy khilaimani pore hwnkhe tangwi hindi, tei kaisa chini o para o tongo, Joy hinwi ta bumung. Hwnkhe, "O Joy, nwng phaikha di." Hwnkhe bo phaikha ani logi bo. Abo ani mam de bono bwslang khlai do. Hwnkhe bo phaimani pore hwnkhe tamo wngkha, bo bo khai naikha, hwnkhe bini oro khai ringmani pore khai bono bo teisa switch off khai ri rikha. Hwnkhe tai maha tongo chini oro, abo chini borok kwlai bo bwkhnai raijak oro. Hwnkhe aboni pore hwnkhe tamo wngkha, bo bo khai naikha. Khaima pore khai, "Ei, da, dara, ekbare ani bo atini phunugwi sabo, switch off wngwi sabo." Hwnkhe switch off wngkha, omo pore khe ta ang bokhorok ais kaisa mane kam khaiya hai wng thangkha tani. Kam khaiya wngmani karon khe first phailiya khe o tang phaisida ba yang yang ang khobor nai naikha, mwtwi nai naikha. Naimani pore khe to thik ase, ang joto digiri mane khoja se khe mani ne ble. Ani aito no thangkha, na gose thangkha. Ate khe to mobile off khaina kok ya phot khai. Hwnkhe oboni bisingo tang hini, thik ase, chwng maliya, phor phor aito, hwnkhe nogo to borok phaikha, koi jona swngkha no. Bo borok thangkha, mwtwi khe khipla moto chaliya. Kintu bini bwsa bo ano maya nai khe nangya, bo bwsa bwtwi phano nang hai chakha mo hino, bui bo hino. Abo to hinai no, ang bo mane abo wansuknai no. Hwnkhe oboni pore khe tamo wngkha, tani dino khai ang teisa bwkha dukhu nangma hai wngkha, bahai khe ang phone khai naikha bono, horo bo mwtwi thaiyani. Bwtwi khe mwtwi thana bai hino nwng. Tabok nwng wansa bai tokjak kha, tabok dinkal sal hamya. Nwng wansa bai tlang thangjak kha, nake mobile segwi da, bini mobile no mwtwi khe kherikha. Abo chwng kirimani bwkha bo tong ble. Hwnkhe chwng kiri wngmani karon khe tangwi hindi je chwla tongmani obono phone khaise chwng keno chini bwkha o kisa bisas wngsu. Hwnkhe chwla hwnkhe dara, para gani da na kubuni Chwla hwnkhe iko Dupsorani mane para gani no bisi chaliya. Hwnkhe bini bumung hwnkhe to Sonju do. Hwnkhe ani bwrwi bumung hwnkhe to Sumika. Hwnkhe borok age bo kisa kisa bui bo sonde hor khaio. Tak saka ta buya o kok rok no. Agi to bui bo kok no sarak ya ble. Hinkhe ang to tam khainani. Ang bwsa bwtwi ni bagwi, bihik bwsa ni bagwi ang khe gari o ma thango. Ang gari thangma karon khe tangwi hindi ang bwsa bwtwi ni ma charinai ble. Hinkhe ang bo aswk tongo, ani bihik bo aswk tongo, hinkhe ang bwsa bwtwi ni sak charinai ba. Ang no ma charinai ble. Hinkhe aboni bagwi ang khe phung hai khe no ang nokni nokhor ma thango. Hinkhe nokni nokhor mani karon khe tangwi hindi, ang somoyo phaio, le phaio, somoyo 10ta bajinai, somoyo 6ta ban bajinai, somoyo twi kwrwi hinkhe ang 5ta ban phainai, yatwi ta. Hinkhe oboni bisingo hinkhe tangwi hindi, mwtwi si tini ano khibi kwlango hinkhe ani bwkha bo tam taisa tam hai ang wngjakha ta ani mwtai kha. Hinkhe atwi bo ang bono hino duibar atwi tak wngthung, hinkhe oboni bisingo bo nogo phano phaina wngthung ta. Ang bono request khaio kintu. Ang bono buna tongna bo hiya, kunu bo hiya, kintu bini bwsa bwtwi kintu ani hinkhe bini bo ble. Hinkhe bwsa bwtwi mangya tabuk bo kephano maya se naiya hinkhe o bwsa bwtwi to kintu ang dukho nango. Bini ma hinkhe se bo bwsarok mwktwi kwlai niya diba. Hinkhe amo kwlaio. Tei buma se tak bono khibi hinkhe o buma tamo wngnai hino upai. Hinkhe ang bono abono request khaio, tei khe bo nogo phaina wngthung. Nogo phaiwi, em bwrwi khe bo bwsa bwtwi phano to chwng to salainai no. Ta ang bihikni hinwi khe ang bo kisa maya nangmani ang bo tong bwla, bwkha bo hai diba. Bahai khe nwng phaikha bono tang bono cholima kok bai bono dumdam bono kok ya. Bono phaithung ta, phaina tamo ang bono sanai. Nwng khe kiphil phaiba dara taisa narwk phinai ta na? Taisa narwk phinai hima ba to thik ase, ang to narwkna muchungo. Ang narwkna muchungo no khe ano gram basi tongo, chaudhary tongo, bai bana tongo. Khe ang bai bana rang ma swngnai ble. Hingke tumi chita ang mwtwi bwrwi besat no ang nas narwk liya para o. Hingke khe ang bo tamo khainai ba jaga. Ha, borok narwk hingke bo ang bo o narwk hingke tumi chita bui ano tei bujuk khe mwtwi phano hingke abo to ulni kok abo hai diba. Hingke aphuru khe chwng tei ono phano bansuk laiya no ta. Hingke aswk ko ani kok tini goboni bisingtwi tei hindi ang abono hino. Eko je nungnai rok bo, mane oro hoito mane khe sar tong help khai tong, ani je mane ang kosto ani nugui, hingke ani mobile number khe ang mobile number sai rw sino, 8730992496, aswk no ani phone mobile number hingke abo je nuk tongnai rok ano kisa meherban khai borok kisa jesa khe nukha hingke kisa bo sawi kisa wngkha khai tong ta ano. Hingke dara tei kaisa je nongni bachwi je chwng swkango. Nwng khe kisa swk phano jana rok manya de swkango chwla bai kok salai tongmani. Jana mane no, mane ani busuk kwlai ta. Ani busuk kwlai hwnkhe ang nana kwlai hwnkhe ba phatra satra eko atwi rok hai ta. Hingke chwng ba abo ekta ba nok kaisa hima haino. Chini para se tong thangma ba. Hingke agi khe oro tongo borok to. O jaga tongmani ta. Hingke agi khe chai chai bo chwng pusima hima hai borokno. Hingke tabuk nwng tang khaina ba hingke nana nana hingke ba eko. Kok bihe modo tongo nana hingke na phena kwlang kha tei phataro thwnglaimani bising. Hingke aboni bisingo borok musu to tini bo kisa bwkha maya nango, khena bo kisa maya nango. Hingke atwi phano wng thangkha maya hap thalai kana bongni. Hingke somoyo to mwtwi mwtwi to somoyo rang khosa puisa kwrwi phano wngkha khe ang niji bo nogo nukya, mokol bai tongbo nukya, mwtwi phano wngna thai ma tong ta. Hingke ang to tabuk bongno ang nainani bwrwi khe nainai hino. Ang somoi gari ma thango, gari theka ani bohok je ang kwrwi hingka khe. Ang income ma khainai bwle, bwsa bwtwi tongo, bihik bwsa tongo. Hingke borok tini je baimani nangma ta. Ani bwsai se tini aswk kosto kano chari tongo hingka khe. Ang tini bwsaini baideo ma tongnai, ang mwtwi khai ani wngya kho. Ani bihik bo kintu obono bujina nangmani ta. Hingke bo abo se bujiliya hingka khe. Hingke bo thanani sikang kintu chwng para khe se oro kebo kwrwi. Joto chwng nok kaisa hima hai mang ta. Hingke oboni bisingtwi hingke bo sana nangmani. Ani bwsa twi oro tong tongo bwrwi masa bwrwi mangnwi, o bwrwi mangnwi nang ta khipilang hai. Ang bo mwkhang bai phunukwi phainani oro, kaisa guru, ditiyo guru phaibo. Bo atwi hina nangmani ta, atwi wansukna nangmani ta. Hingke obo se bo wansukliya hingke ba bo jaga thangwi kwlaikha, abono ang hingke kisa sana muchung ta kok rok. Hingke to borok musu to kintu mai chanai bwsa hingka khe bo kunu dino mwtwi wngya. Bo bini khairokmani tormani bo tongkhomo. Bo saka mane kwswk kwrwi kha maya doya hinwi. Bo bwsano se bo yakhai kwlangmano hingke ba. Bo tei tamo bono ang maya hinwi hinsinai ba. Hingke dara nini cherai khe khorok bwsa? Ang cherai khai mangnwi, bwrwi mang. Bwrwi mang mangnwi khoroknwi. Hingke nini sinimung kisa ridi dara. Hingke chwng mane poribaro khorokbrwi ta. Hingke nini sinimung ridi dara kisa. Ha? Nini sinimung kisa ridi. Ani sinimung. Nini bumung rok ta. Ani bumung khe Soitoranjan Debbarma. Nomo kami hingke? Kami hingke chini mo RC Ghat, Bortoli, mane Pochim Para ni bumung khe Posno Chaudhary Para. Hambai dara. Aswk kok. Dara je nini logi song rang puisa rok le bwswk rok twlangwi thangkha? Rang puisa khai to chwng bono se teha recover khai nama ba hingke aro 80,000 mankha. 80,000 mamani pore hingke tangwi hindi bo o bini ATM ta aboni abo. Twlangkha bo o jaga age 14,000 tongmani, 12,000 tong, 14,000 tong, simi ang bini oro naiphar khe 14,000 tongo do. Hingkhe 14,000 ni bisingo to boda se sobai khe, sobai abo ang naina kok ya khe tang 14,000 je nukmani abo nono sahor ta saka ta. Hingkhe o 14,000 bisingo ko 80,000 bai tak 14,000 khe bwswk wngna klai? 80,000 bai 14,000 hingkhe prai 94,000. 94,000. Hingkhe 94,000 twlangmani kok ta. Hingkhe abo o bini bwsajwkni o rangchakni wakhum abo bo twlang thang kanwi. Oh. Hingkhe bwsajwkno bo kwlang ya, bwsajwkno kwlangliya ta. Hingkhe atwi hinwi bo chwng saimanya khe bini ri miya khulnai borok pura kwrwi kha, kunu phano kwrwi kha. Jotono twlang thangwi kha, rignai hote nini ri rok jotono twlang bai kha ta na? Twlang thangwi kha, abo Aadhaar card, photo kaisa phano se kwlangliya bo. Oh. Photo phata jotono twlang thangwi kha, hingkhe miya ang photo jotono photo maya, ang khub kosto khe photo tikhlai kha. O photo bo borok photo tikbai o labour card tongmani. A photo no se ang kaisa mane computer thangwi tei kotorma khe nangwi ang thana o kabu ta. Hingkhe dara je o wngkha nini logi song jak tabuk je Bondon o thangphuru je nogo ri rok twlangma rok khe norok kisa phano jana abo maya da? Khai bo sikang phuru no horok kana hai ma tongo. Oh. Je somoi ang bwsajwk thangphuru kaphuru bo kwrwi. Aboni ekdin sikang no borok horok toni kha. Chwla bai mane borok jogajog khaiwi borok horogwi toni rikha na hai ma tongo ang. Oh, oh, oh. Ani bwkha o ang chok ta. Oh. Hingkhe tangwi hindi adino khe ani bwsajwk bo thango, thango hingkhe bo wngya. Hingkhe abo adino chwla no bui bo samani chor phor, chor phor, chor phor tongkhe nini thap chor phor, chor phor, bui bo himbai kha khum. Hingkhe bono mane wng tongkha ta jana bai lai tongkha ta borok joto borok. Oh. Hingkhe phone bo khailai kana bising bising. Bini yago se phone hingkhe bang bwtwi khe saimana ba. Hingkhe ang bai to kok kaham kaham sai tongo bo. Hingkhe borok tamo bisingo wng tonglai ba ang to bising kotor aswk saimaya bwle. Hingkhe chwla borok kheno yak siya khe ma thana ate ate ba. Aw. Hingkhe aswkno kok. Ah, dako. Hingke sadi dara. Ang jotono request khe tei ang kok sana muchungo. Hingke kok samani bisingo tangwi hindi o wngkha ani para basi borok rok joto ano sai mano ang bwtwi borok. Kintu ang bihik bai ang kintu tabuk bo walaiya kho, sulaiya kho, joto borok no nugo. Kintu bo ang bai somoyo kintu bo bir kok sabo nang bo bai saya. Tangwi hindi bo ano hingka hingka ang somoyo ang saching tongo yo. Ang aswk khe para borok motamoti swngnani joto borok no kintu ano haya himi. Joto borok ni ani bagwi bo joto bono ano kaham mang hino ta o para o bo. Hingke ani bwsamo ha tongo bo torjaya ang bono obosi bisi khairma sijago. Tangwi hini bini boyos tak bai purai 13-14 bosor wng tongkha tamo okra se tei bwsa kusu khe torkha. Amo khe to kaino bwng tukano khe amo kusu no khe to. Hariya ka. Tongthok ka. A cherai bo torjaya bo bini aswk bo tak aswk kharo bwtwi khe sina bai hino. Bo bihik ja asa bihik hinjani jabo khipel thang hangkai. Ang tak khe samna hai tonai hino. Buma se khasili hingke bo boro bwsa ba cherai bo boro saiman. Hingke oboni pore hingke ang tabuk o bwsa mano ya hai khe langkha bo ang bo tamo hai ang bo horthok phai somoyo. Hingke ang nogo to bai bondo bo masa phano kwrwi o jaga, ang gana guni, ang masa tongo, ang buma tongo, bwrwswk. Ang buko bwrwswk tongo, bo bai bo ma thuyo hingka khai, hingke cherai no tang khainai no. Hingke abono ani, oi tangya tong sito. Hingke aboni bisingo tang hingke khairokma sisa, abono ang jotono koina muchung ta. Hingke phaina to phaito tatari phaito phai mane tamo khaina tamo soknani abo. O parani borok rok saka kai to abo, abo tamungno, tamo sokno abo parani borok ni thani bichar. Abo ang tei kunu saimaya. Ang sajwk masa ang gosima bai bo wngya abo. Ang khe to narwkna muchungo. Hingke narwkmani pore hingke taisa ano borok kwnwi mili phano murder khaisi hingke ang no thwi thanai. O Bishal Debbarma thwima to norok saimana. Iko Ajit Debbarma thwimani. Abo to Bishal bai tabuk bwrwi bumung khe tamo se hwnmo? Bwrwini bumung wngkha, kisa pogwi tongkha. Bwrwini bumung Rina, Rina. Rina. Rina Debbarma da hwnkhe Rita, Rita se. Rita Debbarma bwtharma hai khe ang obo bo hai kiri ta. Hingkhe ang thwimani yagulo hingkhe ani bwsa bwtwi samlainai ba ang obo bo kirio. Ang jotono request khaio kintu ang atwi tang thung, ani kwpal bai tang thung. Thangka thangka thik ase. Ang tobo kintu atwi rok hingkhe ang bwkha tam hai ani bwsano ang masa phano puisa mani sab puisa nai hino ani bwsano. Ani bwsano to masa phano puisa kwrwi ang thwi thangkhai. Aswk ani kok ang tei saka tin jotono request. Obo nang iko.